Dzisiaj razem ze Stowarzyszeniem Turkol jedziemy Bytomką. No i zapytacie, o co chodzi? Przecież Bytomka to rzeka. Rzeczywiście jest to rzeka, która płynie od Bytomia aż przez Rudę Śląską, przez Zabrze do Gliwic. Ale my dzisiaj jedziemy do Tarnowskich Gór tymże właśnie pociągiem. Organizatora przejazdów okazjonalnych Turkol zna chyba każdy miłośnik kolei. Fani transportu szynowego stanowią bardzo zaangażowaną w swoją pasję grupę społeczną, a jej przedstawiciele nieraz pomagali mi w trudach redagowania kolejnych tekstów na temat Zandbany i innych zagadnień związanych z kolejnictwem. Tym razem czekała nas niezapomniana podróż, która pokazała mi moje miejsca spacerowe z zupełnie innej perspektywy, ale i przybliżyła kształt przywracanego do życia połączenia kolejowego przez Rudę Śląską Orzegów. Turkol regularnie organizuje turystyczne przewozy okazjonalne. Również w weekend od 14 do 16 marca tego roku pasjonaci kolei otrzymali prawdziwą gratkę w postaci wielu przewozów na południu Polski. Jedna z tras prowadziła nawet aż na Słowację. Ja wybrałam niedzielny odcinek nazwany Bytomką, od naszej cudownej rzeki, w pobliżu której odbywał się przejazd. Trasa wiodła z Katowic do Tarnowskich Gór, a szczególną atrakcją był przejazd odcinkiem, jeszcze nieobsługiwanym, przez połączenia pasażerskie od Rudy Śląskiej Hebzia do Zabrza Biskupic. Ponieważ wspomniany odcinek nie jest na ten moment zelektryfikowany, przejazd obsługiwały dwie lokomotywy. Elektrowóz, nazywany pieszczotliwie Czesiem, od jego czechosłowackiej proweniencji, tak faktycznie EP0523, jak i polski klasyk, spalinowóz Fablok 6D z serii PKP SM42, czyli tak zwana stonka w barwach historycznych. Jeśli chodzi o wagony, to w naszym przypadku przewóz odbywał się w wagonach Intercity z otwieranymi oknami z uwagi na fakt, że wagony Turkolu znajdowały się w remoncie. Z tego samego powodu w składzie pociągu zabrakło wagonu barowego Wars. Na pewno nie była to moja ostatnia wycieczka z Turkolem, więc liczę na nadrobienie filiżanki kawy w Warsie innym razem. Wycieczka była dla mnie idealną okazją polepszenia mojego wyobrażenia na temat funkcjonowania przywracanego właśnie połączenia kolejowego przez Orzegów. Obecnie na odcinku kursują wyłącznie pociągi towarowe prowadzone przez spalinowozy. Trasę przemierzałam wielokrotnie pieszo, jednak przejazd pociągiem pozwolił mi lepiej wizualizować sobie przyszłe przejazdy. Póki co, z uwagi na brak trakcji na leśnym odcinku na Hebziu i Rudzie, konieczne było dwukrotne przepięcie lokomotywy. Najpierw z Czesia na Stonkę w Zabrzu, a następnie, gdy pojawiła się taka możliwość, odwrotnie, w Zabrzu Biskupicach. Na szczególną uwagę zasługują właśnie lokomotywy, dzięki którym odbywał się przejazd. Zacznijmy od czechosłowackiego elektrowozu, czyli Czesia.
Według informacji podanych w artykule ze strony internetowej Na Kolei, prezentacja zabytkowej lokomotywy po remoncie odbyła się 7 lutego 2017 roku na stacji postojowej Warszawa-Olszynka-Grochowska. Czesio czekał na drugie życie od 14 maja 2008 roku. Jest to wyjątkowa, uwielbiana przez miłośników kolei maszyna. Została wyprodukowana w 1961 roku w Pilźnie w zakładach Szkody. Jest jedną z najstarszych lokomotyw kursujących po naszych torach. Do PKP trafiło około 30 lokomotyw tego typu. Egzemplarz, którym mieliśmy przyjemność jechać, przez długie lata służył w okolicach Warszawy. Do 1973 roku był oznaczony jako EU 0523. Później zyskał nowe oznaczenie oraz znane dzisiaj barwy. Jeśli chodzi o specyfikacje techniczne, należy wspomnieć, że konstrukcyjna prędkość lokomotywy to 160 km na godzinę. Maszyna posiada 4 silniki, a średnica kół to 1250 mm. Jej długość, uwzględniając zderzaki, wynosi 16 140 mm. Jeśli zaś chodzi o Stonkę, jest ona normalnotorowym spalinowozem manewrowym produkowanym w chrzanowskich zakładach Fablok. Łącznie wyprodukowano 1822 egzemplarze, z czego 1157 trafiło do PKP. Według informacji umieszczonych w sekcji Ilostan Forum Kolejowego, SM42 741 opuścił fabrykę w 1975 roku. 50-letnia obecnie lokomotywa o numerze fabrycznym 9161 początkowo została przydzielona do stacji Poznań-Franowo, największej stacji towarowej w Wielkopolsce. Służyła na potrzeby PKP do 2001 roku, będąc później przydzieloną do stacji w Koninie, a później także w Kutnie i Łodzi. Między 2001 a 2021 rokiem jeździła dla PKP Cargo. W latach 2012-2023 w barwach niebieskich z jasnozielonym pasem. Historyczne malowanie, czyli zielone z pomarańczowym pasem, przywrócono w zakładzie naprawy taboru w Tczewie 31 października 2023 roku. Opuściliśmy skład w Tarnowskich Górach i skierowaliśmy się na autobus do Katowic. Pociąg pomknął dalej już pod inną nazwą. Czesio i Stonka mieli przed sobą jeszcze wiele kilometrów do zrobienia tamtego dnia.